Thobal district ke Yairipok Khoiromda Shaktimaan Amana Thomjillak-Padagi van ama gari macha Honda Activa ama NV ama Honda Grazia ama amadi Meeoi mari Soktuna hospital da Laikannakhre hairi Police tagi fangba paugi matung ina thaudo asing ase ayupung 8:10 taba matamda Yairipok bazar dagi lakhiba Shaktimaan registration number MN014968 asi Yairipok Khoirom lomda lakpada Khoirom makha laikai da leiba Golden Pillar Foundation School gi mapada angang lawba lakma Meeoi singna gari khamduna angang thorakpa ngainari ngai truck aduna van da thomjillaga manak nakpada leidiba gari macha singdu chenthuraga Meeoi mari asoka pandang halambani hairi Shaktimaan adu thorakhiba driver adu mafam adu dagi nanthokna chenkhre hairi accident adu da Soktuna manak nakpada pukhatkraba Meeoi sing adu Yairipok Khoirom mayai laikai dagi hidang mayum Sarachandra Sharma chahi 95 apokpa laikhidraba Hiramot Sharma Haubam Syam Sundar Maitai chahi 38 apokpa Jivan Maitai Laishram Ibomcha chahi 90 apokpa laikhidraba Yaima amadi Saikhom Git Chandra Singh chahi 30 apokpa laikhidraba Kanhai Singh kawi hairi accident adu da atek akai thokhraba gari sing adu Yairipok police station da lokhatkre hairi